Ben Büyük Selçuklu Devleti Hükümdarı Sultan Alparslan. Benim hayallerim gördüğünüz ufkun da ötesindedir. Fırsatımın gölgesi hepinize yetecektir. Yiğitlerim, kardeşlerim, burada Yüce Allah'tan başka bir sultan yoktur. Bu üzerimdeki beyaz kaftanım kefenim olsun ki damarlarımda akan kanın son damlasına kadar Yüce Allah için cihad edeceğim. Atam Tuğrul Bey'in arzusunu yerine getirmek istedim. Allah'ın izniyle benim hükümdarlığımda Türklerin vatan arayışı son bulacak.